Ahok neli kimu hedi, chohai he. Kapangreng kimu non, lapen ako hithi along kenam akimu non hedi, nelitum ke chonam ik-e. La sokpon akimu, lapen musi, muplong. Jo lasonsi chochot titi, lason kapangreng kimu lahai ke nelitum penang pinung choche. Bonsita non abang ke chodetlo jo. Athe kopilo ma pulote, labang ke hedi, laso akimu ke nening atumsi hedi, hem alongsi keselam, hem alongsi kapangreng pu ajat hedi, lason akimu hithi along ta jorpipik he, bonsita nelitum abang ke chonamdun hai he, kaphere so abang dokok ma hedi, chonamdun hai he, chodun hai he, choningtung duk sita hedi, mane chonamdunde. Sita labang ke nening atum abang amena si hedi, hem alongsi kapangreng, amatsi emek hini pen theklor pensi labang ke kapangreng mati di, amatsi non abang ke netum aphan ta nangthonlo, amatsi netum abang ke non kechotun ponpo pu ajatlo jo. Lapen hedi koson ma ketun-i pu abang ta neli abang ke la-an thekthe, bonsita hedi, karnu si tun ponpo pulo. Ekdom ok asonthot kechome hedi, thupik an lapen hedi an an apak kethe te hedi ingduk rop rop lang, lasi ingsik mane asap sap pabi hoile hedi lapen lang keso pen ingti alongsi malomso apor arnim ponji pu ajatlo jo. Ladak ke ajat ta pidunde, sokpon pen hala kimu, amu ne kopine puji laso apotsi dochot, baki ajat ta pidunde, lapen non abang ke neli alomso apor arnim le hedi, arnim ai pen neli vini vethom an chamlo. Abisi chamthu long hedi ingduk olang mati di, la ekdom chebeng etpo. Amatsi neli hedi pu cham joi joilo, vethom an neli cham ponlo hedi, lang keso pen kecheng arnim ajat etlo, lapen ladak harsun ke-er, paspuron, birik theni, jo lasonsi neli jokdunlo, lapen ingti tharmit la pidunlo. Nanglitum ke kosonsonsi chotunlo. Pini abang ke nelitum abang ke hedi, lason karnu si tun ponlo, jangthu pen karnu hedi. Pasek ring asonsi chotun ponji pu ajatlo jo. Lasi nangthan nai che-share ponlo, neli aphrang a-video along ta neli pu hedi je kimu kecho abang chere nangji pu hedi. So, labang ke hem along kapangreng vek akimu abang lo labang ke. Nening atum ta cho-ulo, lapen ako non netum aphan ta nangkethon amatsi netum abang ta non kecho ponpo pu ajat hedi, lasi kechotun ponlo jo. Jangthu along hedi ekdom pomalo arnu pamelo jo. Pakreng soi hedi, laso kimu amen abang ke arling alam pen bai koson pone kipuji laso kimu hedi. Sita non abang ke nelitum ajat akimu ne hedi amen abang chinidetlo jo. Sita ke non abang ketun abang men pon-etlo, non abang kecho thupo pu la ekdom pakreng soi an hedi. Laso ahan lo jo, pini kecho ponji ke. Lasi nangthan nai che-share pon-iklo. Nanglitum recipe ning dok pulote share pon-iknon. To tangte kardom.